Nɛnɛ kulɛ nɛ Alwat, wä nɛnɛ kulɛ nɛ fi walayat Malakal kuluna. Iti Dinka, Malakal, wu Shuluk, wu Nuɔr, kuluna sawa. Al haja iti bitamulu fina, iti Dinka, Malakal, wu Shuluk de, atedfa taman bitau. Atedfa taman bitau. Iti bigit nas nasitu inu nena akwankum. Lakbada bita Salva Kiir de, hukuma bita al kaab de, iti ya wu guta, a wu biga haja kebira alekum, teji tamu lena bobar, tashil abgar bitana, wu teji bes tarif beledna wa haja zai de. Itu ma te koriku. Ana gaid shufkum gaid te koriku, ma te koriku, itu ya wu badatu. Nena Nuer de, ma fi zol bi amul lena iya haja. Lo inta amulta lele, haja de ta amulta de, ita tarif bukura, ati korik tani. Ma fi zol shal abgar bitakum. Ana de zol de, ana kalamta yom da. Ana guta ya ho, ya nas del, raja abgar del. Lo ma rajatu, lo nena mashena, nena mashet jibnau, ma bukun kwes. Ana kalamta katir. Ana kalamta fiu katir. Nena kalamna katir ya hoy, ya alna, rajau abgar del. Itu guta no. Ma bi rajau. Ana shakhsiyan, be nafsi ana kalamta. Ana guta ya hoy, ya Ngok. Lo mashena jibna abgar de, baad shwiya ma bukun kwes. Ana guta ati koriku. Itu ma bi de puna be go. Ina na go nena Nuer. Ta Jikäny del ina na go. El bobar takum ma Shuluk de, ma haja. Shan del hukuma el fashel de, hukuma el Salva Kiir el fashel de, ya itu bitamul bo bobar de, ma fi zol bi amul lena bobar itu del. Shuluk wa kulukum del. Dinka Malakal del. Itu lo derin kida, animshi be tariga de. Ya itu badatu. Nena ho, indena hudud. Del hudud. Itu fi hudud. Atatabu. Atatabu tab. Shuluk asen beid shwiya. Itu nas Ngok del atatabu. Akid tafakiru kwes. Lo ma fakartu kwes atatabu ziyada. Ma te korik. Ma fi zol shal abgar bitakum. Shabab del mashin jibu abgar bitahum kan shiltum zaman, shuhur al fat. Itu lo ma bitagodu zai nas. Lo ma bitagodu zai nas. Wa ma bitafakir kwes. Anena Nuer del ma bi zol bi galebna. Ya, ba luɔc kä thok Nuɛrɛ, wa tɔt. Aja na awaz gul lekum itu nas Ngok. Ma ti korik inu nas del jai ketel nas wa shal abgar bitana wa jada. Ma bi zol shal abgar bitakum. Nas del mashin jib abgar bitam al kan shiltum yom dak. Ma shal ayi haja minkum. Itu ya hu shiltu abgar bitam awal bil awal. Ana wokit kalamta inu ya jama, kalamta ketir. Itu raja wara abgar da, raja wara abgar da, itu kuta. Matektek bitakum da gal shunu? Matektek de, bi kalam fi media bitakum, gul Abdang media. Matektek gal shunu? Gal ma mumkin ya Isaac tugul itu abgar rajau, rajau kef? Matektek ma gal kida. Ya Matektek, ita shufu kalam al gutta yom dak da. Wa ana gutta shunu yom dak? Ana gutta itu ya, hey. Lo mashina nena jibnao abgar tana da, mashina bi anfusna, mashina jibnao, baad shwiya bikun batal. Ana kalamta kalam da. Ma rajau, intu ma rajau illa abgar. Shan kida ma de kore. Intu ya badatu. Wa lo ita derin be tariga da, hanamshi be tariga da. Malakal state da ma bishilna. Shuluk wal Denka, Malakal wa Nuer da ma binagodu kwes fogo. Ma binagodu kwes fogo. Yɛn ɛ diaal ɛ tɔ̱ ti liŋ ɛ tɔ̱. Latdä ni mindan ɛ ci tuɔɔk kä Baliet kukɛ lɛ wiee tëëkɛ ɣɔ̱kiɛn ti ca naŋ ikä ci nɛɛkiɛn ti ca näk ikä a jathidä. Kualɛ jiökni kɛ yɛn ɛ cuarɛ wiee. Thilɛ ɣɔ̱kun ti ca naŋ. Thilɛ yaŋ wɛ a naŋ kä yɛ. Nɛy ti wä kɛn ni ɣɔ̱kiɛn ti ci yɛn kɛ naŋ. Kɛ ɣöö mëëdan cia ɣɔ̱k naŋ, ɣɔ̱k diaal cia kɛ naŋ. Thilɛ ɣɔ̱kun ti ca wä naŋ, naŋ kɛn wä kɛn ni ɣɔ̱kiɛn ti cia naŋ. Kä mëëdan ɛn cä ruac kɛti̱i̱r. Cä ruac kɛti̱i̱r ɛ ɣöö ɣɔ̱k ɛ tɔ̱, kɔaŋ ɛ nööŋ ɣɔ̱k ɛ tɔ̱ jɔk. Jɛn zaman ta James Kɔaŋ Col. Yɛn ŋɔɔk luɔ̱c ɣɔ̱k ɛ tɔ̱ jɔk, luɔ̱c ɣɔ̱k ɛ tɔ̱ jɔk. Kä media diɛn gat ɣɔl ma tɛk tɛk. Cɛ ɣɔ̱k Isaac ci dee wä nɔnɔ. Ci dee wä dee ɣɔ̱k luɔ̱c jɔk, ɣɔ̱k dee kɛ luɔ̱c jɔk di. Ci kɛn ɣɔ̱k juɔ̱ɔ̱r. Mi ci na ku jiɛɛn walɛ wä kɛn ɣɔ̱kiɛn i̱ kɛn kɛ naŋ nɔ jɔk dee kɛn wä tim ya lel kɛ. Kä kɛn ɛ naŋ ɣɔ̱k na. Cikɛ poc. Ciɛŋ kumä ŋa̱c ci pee lɔ ni liak kɛ rɔ kɛ jɛ. Kɛn kumä ni tëë luɔt. Mi na kä Baliet tini thilɛ jɛ thi̱n. Baliet thilɛ kumä. Ci ku kulɛ wini mɔ ku kɛlɛ wä ya ɣɔ̱k naŋ te ni kumɛ diɛn. Mɔ kua ɣɔ̱k lɛ wä naŋ kä Baliet kui̱ kumɛ dun kuɔlɛ tini. Abu ciök dun tini. Kɛn in Abu ciök dun kɛn wä kam na kɛ ji̱ kä a kam danɛ jɛ ɛn wä. Ko ci kɔn lɛ tɛɛri ca la kumɛ kɛn ŋu ca kam ji̱ kä kɛn ŋɔɔk. That's it. Cia ben cia ɣɔkɔ bɛ naŋ. Den ma ciɛ na jibna abgar bitana. Nɔnɛ ni ɣɔkɔ. Wä ni luɔni ɣɔkɔ jɔk ti cia naŋ. Thilɛ ɣɔkun ni nɛ naŋ. Nɛr yɛn ɛ diaal. Yɛn pua̱nykun yɛn ŋɔɔk kɛ tɛɛt. Makal ca kɔn mi naŋ. Ruacɛ kɛ Salva Kiir, jiökɛ jɛ Kiir Mayardit. Kɔn dääkni nɛy. Wala nɛmɛ a dääkni ɛn kä diɔ̱k. Mal mi gɔaa la. Ɛ Paciötdɛ a loc gua̱a̱r ɛ la state. Yɛn ŋɔɔk bia wä ba yɛ la̱th gua̱a̱r la̱th yɛ thi̱n bi wecdan la jɔ̱ɔ̱r state bɛ loc gua̱a̱rdɛ. Banɛ yuk gɔw. Makal yɛ kɔn mi naŋ kalis ka̱n walɛ cia na duee yɛn a rɛy Makal duee yɛn nuɔ̱ɔ̱ri kä thuk. Ɛ jɛn ta̱a̱ banɛ cäŋ Makal, Makal bɛ kɔn naŋ, bɛ kɔn naŋ yɛn. Dho̱o̱ da̱rɛ wä ti kɛ kɔn nuɔ̱ɔ̱ri tɛɛt kɛ ja̱a̱ŋ kɛ kɔn nuɔ̱ɔ̱ri bɛ kɔn naŋ ɛ Makal. Kɔn thilɛ ɣɔk ti nɛɛk ɛ naŋ kɛ yɛ cuarɛ wee ti ɣɔk ti ca naŋ. Ti na ti cia näk nɛn ya näk kä mi bok yɛn na kɛmɛ kɔl kɛ gɛn cimni ti yɛn wä lan ni nɛy ti tɔt ti yɛ tɔ. Kɔn thilɛ mi ci nɛy dueer yɛ kɛ yɛn ti bä ɣɔk bä pɛc. Cia ɣɔk bä pɛc kä dɔmɔ. Cia kä juɔr ɣɔk ɔ tɔ. Mäni mi ci kɛ riaw kä yɛ kɛn kɛ nɛy kɛ nyɔk jɛ. Kä cäŋ ɛ dan cä ruac kɛ yɛ ɛn ɣöö ɣɔk ɔ tɔ mi wä nɛy kɛ wä go̱o̱r ɛ kɔn bɛ jiääk ruac ɛmɛ ca lat yɛ ya ma tɛk tɛk. Ma tɛk tɛk ala ruac kä Padaŋ media ŋäc jɛ ŋäc ruac yɛ dan ɛ ca lat. Cia dee wi̱i̱ walɛ ti ni ya näk kɛ ɣɔk ti ca naŋ, ti ɣɔk ti ca naŋ. Yɛn a ɣɔk kɛ nhiam tɔ. Wänɛ a luɔ̱ny ɣɔkiɛn jɔk ti cia naŋ. Malakal jɛ kɔn bi naŋ. Ruacɛ kɛ Kiir Mayardit ɛ gɔaa bia la̱r jɛ bia jiök Kiir Mayardit ɛ. State ɛmɛ cɛ nɛy bi naŋ kɔn Ja̱a̱ŋ kɛ Tɛɛt kɛ Nuääri cɛ nɛy bi naŋ dääk ŋi̱cɛ mi ka̱n ɛ da̱a̱k cɛ kɔn bi naŋ. Kɛ ŋu dual yɛn kɛ nɛy tin ci ben ko̱o̱r wä yɛn dueecni nɛy ti te rɛy rɛɛk ɔ wä yɛn dueecni Nuääri ti te kä thuk kɛn ti te ciëënikiɛn. Why? Ɛŋu cia wä kä nɛy ti ji̱ ko̱o̱r ɔ? Ma yɛn kɛ yɛn wuni. Ŋu yɛn a continue bä ŋuɔ̱t ba nyɔk lɛ kä yɛ. It's better ba bia biɛt ɛn täämɛ mi ŋu yɛn a wä tëëk mi ku yɛn a continue mi wa wä nyɔk. Bi lɛ ŋuäni ɛn ɛmɛ. Bi ŋuäni ɛn ɛmɛ. Bia päl ɛn dhɔrun na bia wä ni Makal yɛn diaal bia ɣööth wä Makal kuluku. A ti raalo. Da̱a̱ gɔaa ni wä nakä ni Nuääri. Da̱a̱ gɔaa ni wä ba näk ni Nuääri. Yɔc ci nɛy wä lɛ nɛy duɔɔp bia rɔ kä näk yɛn nɛy. Tëë waŋ yɛn ɛ kɛmɛ kɔl i̱ gaatkun tëë jiɛn bu ciökdun kɛ kalam farakun tëë wä dhɔr a yar. Cikɛ gaatkun. Cu yɛn wä nyɔk jiɛn yɛn wä wä naŋ te yɛn ɛ buɔ̱m. Wanɛ kä duɔ̱ɔ̱p ɛ go̱o̱r yɛn ɔ. Duɔ̱ɔ̱p ɛ go̱o̱r yɛn ɔ wanɛ thi̱n. Kɛ kɔn jiɛɛrani. Kɛ kɔn neighbors. Muɔk yɛn ɔ continue ŋuɔt ɛ bɛ jiääk kɛ yɛ. Wanɛ ɣöö bi biɛn ni yɛn. Mëë ciakɛ naŋ kɛn ɣɔ̱k kɛn i̱ a yɛn is free ti dee yɛn kɛ naŋ free kɛn ɣɔ̱k kɔ. Ɣɔ̱k kɔ dee yɛn kɛ naŋ free, dee yɛn kɛ bɛ naŋ ni rɛy Nuɔ̱ɔ̱ri. Bɛ free bi yɛn kɛ naŋ free kɛ yɛn ŋuni. Kɛ yɛn ŋa̱a̱ni mi dee yɛn ɣɔ̱k kɔ naŋ bɛ thil mi lo̱k yɛn ɛ thi̱n. Kumɛ Kiir bia lo̱ŋ ni yɛn diaal yɛn kɛ tɛ̈t kɛɛl. Bia lo̱ŋ ni yɛn diaal yɛn ji̱ Kiir. Cia bi nyɔk. Kɔn kumɛ na kumɛ partial mi ci pel mi thil mi luäk ɛna. Ɣɔk ti ka yɛn ka yɛ ɣɔk ti yɔk ti kɔn jek yɛn ni te yɛn ɣɔk ti yɛ tɔ. Dee yɛn jek. Can kidɛ ya ɣɔy ya ŋɔɔk. Ciarɛ wiɛ, cuarɛ wiɛ. Bi bɛy de jek yɛn. Ni ɛn tɛɛr de ɣɔm yɛ kɛn ŋa̱a̱n ɣɔm yɛ kɛ bar kɛ dhɛl de ɣɔm yɛ. Bi bɛy de jek yɛn kɛ wee kɛ yɛn la border. Kɔn wärä mi ci nɛy lɛt kä duɔ̱ɔ̱r ŋäcni one day bi wi̱i̱. Bi yɛ la̱r ɛn täämɛ lakin bi ji̱thu piɛŋ ɛ ɣöö ɛ wi̱i̱n ɛmɛ bä lo̱kɔ. Ci bi wee dɔ̱ŋ bi nɛy feel free. Bi yɛ dhil yiëk la̱r ɛmɛ lätni mɛ lakin make sure next time ɛn ɣöö wi̱i̱du bɛ wä lätni ni mi ci la̱t. Anyway, ɛn thilɛ mi di̱i̱t mi lat ɛlɔ̱ŋ, yio̱k ɛn ŋɔɔk ɣöö thilɛ ɣɔ̱kun ca naŋ kɔn kɛ ɣɔ̱k kɔ tëë cia naŋ luny nɛɛk kɛ jɔk, thilɛ ɣɔ̱kun ci nɛɛk ɛ naŋ. Thilɛ ɣɔ̱k ti nɛɛk naŋ kɛ yɛ kɛ ɣɔ̱k kɔ tëë cia kual, ɣɔ̱k tëë kual yɛn ɛ kä Wulaŋ. Kɛn wa luɔ̱ni kɛ jɔk, thilɛ yandun mi ci nɛ ca wä nööŋ. Kä mi ci kɛn lat bä kɛn nɛy ni kɔn in ci wä bä thil ram mi ci kɛn näk that. Jäk yɛn ɛ di 57 minutes kä wec ka wä naŋ ni ɣɔk thil ram mi a guir. Ma bi dhol a bä ji̱ dhɔtu ma cikɛ wä ci kɛn wä ka̱n ɣɔɔkiɛn ci kɛn rɔ ri̱t cäŋ raan ka̱n guir. Ɔŋa lɛr yɛ wä tëëk ram ca näk kɛn. Jäk yɛn i̱ ruac ɔ. Ma bi dhol kɛ tɛlu. Ɛn mɛ i̱ ti badatu. Ɛ yɛn kucɛ kɔn tuɔɔk tɔ tuɔɔk ɛ yɛn ciɛ kɔn. Ɛ yɛn tɛ ɣɔk bi naŋ kɛ nhiam. Kɛ kɔn mi ci nɛ ɣɔk kɛ wä nööŋ ɛ yɛ. Kɛ ba wa cɛrɛ. Wä yɛn a wä go̱o̱r wä yɛn a bet bä ben ŋot bi nɛy lɛ lo̱ny ni kä yɛ bä. Mi go̱o̱r yɛn ɛ banɛ jɛ lɛl inɔ bɛ jiäk gua̱a̱ bɛ ku jiäk thi̱n bɛ ku jiäk dee yɛn dee nɛ rɔ pal yɛ kɛ yɛn ŋa̱a̱ni. Kɛ yɛn ŋa̱a̱ni. Kɔn diaal kɔn Junubni thil ram mi dee ram mi yak kɔn diaal kɛ kɔn Junubni. Lɛnu kɛ kɔn gaat Junub kɔn diaal thil ram mi dee wee bi ŋak kɛ kuanydɛ. Abadan ci nɛ dee mɛn kuanykun kɛ yɛn ŋa̱a̱ni. Thilɛ lia̱a̱ mi gɔaa, thilɛ lia̱a̱ mi gɔaa. Lia̱a̱ nuɔ̱ɔ̱ri cɛ gɔaa kä ci lia̱a̱dun gɔaa. Ɛn ɣöö banɛ rɔɔth an dhil yiëk näk mi go̱o̱r kɔn ɛ banɛ rɔ näk. Kɛ ɣöö thilɛ ram mi gɔaa lia̱a̱dɛ kɛ ram mi dee näk mi thil luɔt kɛ ram mi dee li̱w mi dee wee ca näk. No, kɔn diaal we are brother and sister. Cuarɛ wi̱i̱. Kamdun kɛ ji̱ käny. Wälɛ bidio dun ɛ cia lat. Bidio ɛ cia lat i̱ kam dak kɛ ji̱ käny. Wälɛ bia wä gui̱l wälɛ. Kam dak kɛ ji̱ käny. La pɛlɛ yaari kualɛ kui̱c. La ra lo̱kɛ yɛ. Yeah, lo̱kɛ yɛ, lo̱kɛ yɛ. Anyway, thilɛ mi di̱i̱t latdä lɔ̱ŋ yɛ jama, ɛ jɛ ruac ɛmɔ. Yɛn ŋɔɔk mi go̱o̱r yɛn ɛ, ɛn Makal banɛ cieŋ ɛ jiäk yɛn kɛ tɛɛt, wanɛ kä mi go̱o̱r yɛn. Kɛ Makal is tëëdan kɔn diaal. Mi yɛn ɛ banɛ cieŋ ɛ jiäk ɛnɔ, cieŋ ɛ yɛ jiäk ɛnɔ. Mäni ɣöö ca kɔn da̱a̱k ca nɛn, ci nɛn wä kä, ca nɛn luɔc kä state yɛn, ci tɛɛt wä kä Paciöt dee cia duɔk gua̱a̱r doth yɛn thi̱n bi nɛy wä kä lat jɔ̱ɔ̱r. Kɛ kɔn ya rɔ bi liŋ. Gɔ̱a̱nyɛ yɛ wiaa göönyɛ kä Salva Kiir, jiökɛ jɛ kɔn da̱a̱k ɛ nɛy. Kɛ ɣöö yɛn Dɛŋka ni ba liŋ ruacdun, wiaa kä guurun Salva Kiir. Ay, Makal wëë da̱a̱k kä diɔ̱ɔ̱k. Bi nɛy dee wä dhɔriɛn. Otherwise banɛ rɔ näk, banɛ rɔ thuk ɛ näk. This time ram wä nɛy wä näk bi nɛy näk. Thilɛ mi päl nɛy. Wi̱i̱ ben wi̱i̱ dhɔr a ban däk bi nɛy wä mäth bi nɛy dhor wä däk. Thilɛ ruac mi di̱i̱t. South Sudan a wecdan kɔn diaal thilɛ ram bi rɔɔdɛ päl yaak. Wi̱i̱ ben ci nyin kɔ ben dhɔr a ban däk bi nɛy jiɛɛn mäth bi nɛy dhor wä däk. Bi nɛy wä yar bä. Ko South Sudan thilɛ ram mi te thi̱n kɛ ŋak kɔn diaal kɔn gaat Jinub. Kumɛ nɔmɔ no̱o̱ŋ kɔn kɔn diaal. Thilɛ ram mi no̱o̱ŋ, ci no̱o̱ŋ Dɛŋka ni kärɔɔd yɛn kɛ kɔn diaal. Lo kan ni wa tɛmɛ tëë kumɛ mi ci ben. Ciɛ kumɛ Dɛŋka ni. Mi dee yɛ pal nyieth kɛ yɛ, ilɛ yɛn ti ci rɔ lot. Ikɛ wee kɛ yɛn Dɛŋka ni. Mi te na dɔɔr ciɛ go̱o̱r Dɛŋka ni kärɔ, go̱o̱r kɔn diaal. Cia nɛy näk, bi nɛy jiɛɛn bi nɛy yɛ näk. Kɛ ɣöö thilɛ ram mi gɔaa lia̱a̱dɛ. Kɛ ram mi ba näk mi thil luɔt, thilɛ yɛ. Yɛn ŋɔɔk mi go̱o̱r yɛn ɛ, i̱ bɛ jiääk kɛ yɛ, ciɛ jɛn, kɛn ni jiääk kɛ yɛ, cuarɛ wi̱i̱. Bɛ jiääk kɛ yɛ. Wä yɛn ɛ continue bɛ jiääk kɛ yɛ. Kumɛ South Sudan is nothing. Is nothing. Thilɛ luɔt. Gɛn cip bäth, a jɛn gɛn cip kärɔa. Gɛn cip ca la bee kɛ zaman. Ca ram bɛ luäŋ a gaŋ a gɛn cip. Mi ci na wä kɛ duɔ̱ɔ̱p la, bi na cop kudu, bɛ la wä ben ruun a gɛn cip. Cɛ bi mal ben. Kä yɛn diaal yɛn ja̱a̱ŋ yɛ thuɔl kɛ rɛy gɛn cipä, bia wä ti thi̱n kɛ tɛɛr. Caŋ ni rɛy gɛn cipä, tha, jɛn bia kulɛ gɔw. Cu mi wä yɛn ja̱a̱ŋ raar bi nɛy yɛ jek. Awnɛ kaliku. Bi go̱o̱r yɛn bia tëk a gɔaa yɛn diaal a la̱th kɛ ni yɛ rɛy gɛn cipä, yɛn diaal. Mäni gaatkun, mäni ɣɔɔkun, mäni tëckun. Ta̱a̱ caŋ ni rɛy gɛn cipä. Yɛn ŋɔɔk bia tɛk kathara, kɛ yɛn bi tɛk kathara, tɔ mi wa yɛ wä mɛɛt ɛ Bar Gazal kɛ Bor, kɛ yɛn bi tɛk kathara kɛ ɣöö thiäŋ ni kɔn. Mi wi̱cdun ɛmɛ thilɛ mi te thi̱n, bi ŋua̱a̱ŋ ɛmɛ te mi te thi̱n. Kam dakɛ ji̱ keny. Kiɛ te ji̱ keny dee yɛn kɛ joc. Kɛ yɛn ŋa̱a̱ni, leny nɛ yɛ kɛ ŋuan. Kɔn ji̱ keny yɛn ŋɔɔk diaal kulu, leny nɛ yɛ kɛ ŋuan. Mɛni tɛɛtkun. A bi yɛ, kui̱ yɛn Nuääri dueec rɛy kä Makal, dueec yɛn kɛ li̱i̱. Ɛŋu dueec yɛn kɛ Makal a dhɔrun, Makal a state, a state an kɔn ya. Kɔnɔ kɔn Nuɔri. This time mi ci nɛy cäŋ a jiäk mɛn kɔn bi nɛy wä kä ji̱ bi nɛy lät kä mi la lät kä raan. Can bia kulɛ ŋa̱c. Come to the ground. Ŋu dee wä ground kä te na wi̱ni mi. Why I go to ground? There's people there. Fi nas ketir hinak. Ma darura nimshi ana. Ya Kuɔl Deng. Ma darura ana nimshi. Ma bimshi. Nas ketir, fi shabab hinak ketir. Can kida ya Ŋɔɔk, amul isabkum. Ata tabu. Hukuma ta Kiir de hukuma fashil. De ma hukuma. Azol al ma bifakir de, ata tabu. Bi shuj sakit, ata tabu sakit. De ma hukuma. Can kida yɛn Ŋɔɔk mi go̱o̱r yɛn ɛ. Banɛ yɛ lat kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛ go̱o̱r yɛn. Ɛn ni duɔ̱ɔ̱p ɛ go̱o̱r yɛn ɛ kɛ jɛ mɔ. Kɛ tɛ̈tkun kɛɛl. Ma te kɔri ku yɛn wi̱i̱. Ɛ yiö ca na ca ɣɔ̱ŋ naŋ i̱ ca na nä ca na naŋ kɛ yɛn i̱ kɔn ɣɔ̱ŋ nath kual ti wa ramin. Cal abgɛr ta nath. Ca ɣɔ̱ŋ kɔn naŋ. Awal bila awal cia abgɛr ta na ca cil tu. Maro jɔw. Cia ben gaat kut yikɛ ben ci kɛn dhɔra bɛ waŋ. Ci kɛn Wulaŋ kɛ Nasir bɛ waŋ ci kɛn bɛ yar. It ti Ŋɔɔk. I̱ kutu kamdɛ kɛ Ji̱käny, jawdɛ kamdɛ kɛ Ji̱käny, jawdɛ. I̱ kamdɛ kɛ Ji̱käny, jawdɛ kamdɛ kɛ Ji̱käny. Kamdɛ kɛ Ji̱käny. Kamdun Ji̱käny ma bi kun ɛ luɔ. Mur. Gule ti kɔri gule. Ti kɔri gule, ti gudi ti rijal. Ti kɔri gule. Kit cil ti abgar bital Nuer fi dɔm kan. Iti kan mu elo. Wasa malu bika mur. Mur le shunu tani. Wa kut cil ti abgar la awal de. Kan elo. Wa tergud. Wasa kurak. Gunna jal arama be ej. Iti lemen ti cil a ja zol. Biduni zol gablan fogu de. Ata arif inu a tedfa taman bitau. Yani, naŋ nyini nath, bia wä nath wä naŋ, näk yɛn a, bi yɛn dhɔra bɛ yar. Kɛ yɛn ŋa̱a̱ni kɛ Jinub Sudan a dhɔrun kɛ rɔɔdun. Mi go̱o̱r yɛn ɛ, tawali. Tawali, yɛn Ŋɔɔk. Thilɛ kɔn ruac mi di̱i̱t. Ɔnɔ. Jɛn dan lat a thuɔɔdɛ. Thilɛ liŋ, lo̱kɛ jɛ, lo̱kɛ nɔ nath. Lo̱kɛ nɔ nath, cɛ wandɛ wä ram kɛ lo̱kɛ jɛ. Yɛn Ŋɔɔk, cuarɛ wiɛ. Yɛn kucɛ tuɔk, tɔ tuɔk yɛn, tuɔk yɛn. Ɔk, tëë cia naŋ. Wä nɛ luɔni ɔk kɛ jɔk, thilɛ ɔk kun ji̱ nɛ kɛ naŋ. Kɛ ɔk kɔ, tëë cia naŋ. Kalam ni mafhum? Abgar shiltum, yaw mashia jibnao. Mashina jibna abgar bitana ma getkum. Ma tashil hag nas. Hajat haram ma beej. Inena rujal ma bitagdar tashil hagatna bidun inu tadfa taman bitao. Ita ma agwa minina. Nena agwa minkum. Ya Ŋɔk. Lo ma hukuma al fashil de, hukuma bita Kiir de, ita ma tagdar tafta kashumkum. Ma bitagdar. Cia thok dun da lɛp kɛ nɛy. Ma de kori. Mɔ yɛn a wä lɛl continue ŋot a biar nyɔk ɛ wi̱i̱. Mɔ ɛlɛ bia lat ɛ gɔaa wi̱i̱ a kä governor bita kum wä cuni kɛlɛ mɔ bɛ ganun wa jat dɛ wä yɛn a ben a kor cia nɛn. Abgar te cia naŋ kɛ nhiam. Ɛ yɛn te duer tɔ ko yɛn ɛ pay owners. Cuarɛ ruac, cuarɛ thok dun lɛp ku yɛn ŋɔak. Yɛ wä kan wä ni wä mani mani ni mëë cä yɛ jiɔ ba wä ni wä mani gaatkun. Kan a lar yɛ mɛ dan mɛ tɛk tɛk kan a lar yɛ wä mɔ ni wä ben mi ni wä naŋ mani gaatkun. Ɛn ma gutɛ. Mani gutɛ min zaman. Ɛn gutɛ lo ma ciɛ jim na abgar bitana ya jama nɛn a ben imshi nishil be ya ben jib e yie. Shakhsi fikum. Kunna kede. Ana gutɛ zaman kalamta. Ana warakum. Kori gule lo iti nas al bifahmu wa arifin haja kab wal saha, iti ma btikoriku. Lan iti badatu iti. Kɔnɔ yɛn ŋɔɔk. Ɛn mi cia tok ɔ banɛ tekɛ ruac, banɛ gaak, banɛ dhil yi gaak kɛ ɣöö teni kɔn wä duut banɛ dhil yi gaak kɛ gaak go̱o̱r yɛn. Kɔn ruɛt ikɛ gaak dun kɔn ji̱ käny. Ba liet, ba liet ta shunu? Ite kia Nasir yar, kia Ulaŋ yar. Wä yala na ba liet, ba liet ta shunu? Ba ite kia dhɔra ba yar. Te bi dhɔra ba yar, te bi Ulaŋ ba yar kɛ Nasir a gaatkun. Banɛ jɛ lat kɛ lat a go̱o̱r yɛn. Lat a go̱o̱r yɛn kɛ banɛ jɛ lat. Ɛ jɛn ɛ jawa, ɛn banɛ tɛ.